Merhaba arkadaşlar. Neden mi gelmelisiniz? Açıklıyorum. Normal vs haritası var. Kostüm puanlama var. Dur var gitmeden şunu da öldürüm. Çok uzun olacak, hatta boş versek mi? Ne kolsuz adamım ya. Öleceğim. Bunu nasıl öldürürüm şimdi? Boş verin arkadaşlar. Ve vampir köylü var. Arkadaşlar bir de vampir köylü var. Biri Mortis alıyor. Dynamite'lar da Mortis'ten saklanıyor, işte kaçıyor falan öyle. Ve sonuncusu Piper'den kaç var. Bunu da zaten bilmeyen yoktur. Anlatmaya gerek yok. Kulübün adını yukarıya yazarım zaten ben.